Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Радон фембӕлд уагъд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Кӕронмӕ бахӕццӕ фыццӕгӕм Кавказаг инвестицион форум. Театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд Стыр Уӕлахизы цытӕн ӕфсӕддон парады репетици. Бӕрӕг ӕрцыдысты декоративон сфӕлдыстады конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Советон Цӕдисы фыццаг ирон хъӕбатыр. Дарддӕр кӕнӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты тыххӕй нӕ репортажтӕ. Пленарон ӕмбырдӕй фӕцис фыццӕгӕм Кавказаг инвестицион равдыст. Йӕ фӕзуаты та радон фембӕлд уыд президент Гаглойты Аланӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмгуыстады фарстытыл ӕрдзырдта Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Инвестицион равдыстмӕ ӕрӕмбырд 3000-ӕй фылдӕр хайадисӕджы. Цӕгат Кавказы федералон зылд, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты презентацион стендтӕ стыр цымыдис сӕвзӕрын кодтой канд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг паддзахадтӕй уазджытӕм дӕр. 2 боны дӕргъы уагъд цыд алыхуызон мадзӕлттӕ, дзырд цыд хъӕууон хӕдзарад, туризм, сӕудӕджерадон рауагъдад ӕмӕ ӕндӕр фадгуытӕ раразмӕ кӕныны фарстытыл. Пленарон сессийы рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕввахсдӕр азты приоритетон фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд инвестицитӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Пленарон сессийы хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Обсуждались важнейшие вопросы, а также, безусловно, решались проблемы, которые мы имеем в настоящем времени. Также были утверждены крупные инвестиционные проекты. Кавказаг инвестицион равдыст Минводы Экспойы фӕзуаты президент Гаглойты Алан фембӕлд Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг банысан кодта, дыууӕ республикӕйы хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Мы и до сегодняшнего дня, и после готовы на конструктивную работу с нашими близкими соседями, нашими друзьями. Ахӕм мадзӕлттӕ ма уӕлӕмхасӕй фадат дӕттынц дыууӕ республикӕйы хсӕн хицӕн куыстуӕтты райрӕзтӕн дӕр, бафидар кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. И я думаю, что сегодня эта площадка позволяет нам обсудить те вопросы, те моменты, которые и где мы можем вместе кооперироваться и развивать наши отношения. Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта республикӕйы райрӕзтӕн ахъазгӕнӕг сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ туризм, сӕудӕджерад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фадгуыты фӕдыл. Ацы фӕдыздӕхӕнты махӕн нӕ бон у ӕмгуыст кӕнын, банысан кодта Темрезов. Хотел бы лично сам вам проехать. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн та Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Республикӕйы Гарзджын тыхтӕн театралон фӕзуаты уагъд цӕуы репетицитӕ. Уӕлахизы боны цытӕн парады фыццаг репетици уагъд ӕрцыд алыхуызон ведомство ӕмӕ дӕлхӕйтты минӕвӕрттӕ. Цытджын маршӕй рацыдысты республикӕйы сӕйраг фӕзуаты. Ӕфсӕддонтӕ архайынц сӕ алы къахдзӕф дӕр раст саразыныл. Уӕлахизы бонмӕ ма баззад нымад бонтӕ ӕмӕ уӕд театралон фӕзуаты рӕнгъӕстадӕй рацӕудзысты сӕдӕгай ӕфсӕддонтӕ. Фашистон Германы Советон Цӕдис куы фӕуӕлахиз, уыл ацы азы хӕст кӕны 78 азы. Ӕфсадыл командӕгӕнӕг йӕ хъус лӕмбынӕг дардта парады хайадисджытӕй алкӕмӕ дӕр. Алкӕй раз дӕр сӕ цы сӕйраг хӕс лӕууы, уый у сконды аив рӕнхъӕстадӕй рацӕуын. Парады хайад райсдзысты 18 парадон хыгъды, 9 тырысахӕссӕг къорд ӕмӕ оркестр, афтӕ ма хӕстон техникӕйы 31-ы. Республикӕйы Гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг Болататы Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз парадмӕ ницы ногдзинӕдтӕ бахастой, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ куыд ӕрвылхатт дӕр, афтӕ та ныр дӕр парад уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Победы в этом году пройдет на самом высшем уровне, как всегда у нас проходит этот парад. Главное, чтобы личный состав приобрел навыки и обрел уверенность перед парадом. Уӕлахизы боны хӕдразмӕ ма цалдӕр хатты уагъд цӕудзысты репетицитӕ. Ӕрӕвналдзысты сӕйраг трибунӕйы арӕзтадмӕ дӕр. Ацы бонты ма Цхинвалы централон уынгтыл транспортӕн дӕр цӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр 62 азы дӕргъы мыхуыры цӕуы газет «Республика», раздӕр хуынд «Молодежь Осетии». Йӕ фыццаг номырты рацыдӕй ссис республикӕйы уарзондӕр газеттӕй сӕ иу. Уӕдӕй нырмӕ газеткӕсджытӕн хъусын кӕны куыд нӕ бӕстӕйы, афтӕ дунейы сӕйрагдӕр цаутӕ. 28 азы размӕ мыхуыры рацыд газет «Республикӕйы» фыццаг номыр. Ацы боны фӕдыл сын арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цоциты Анна та газеты коллективӕн президент Гаглойты Аланы номӕй балӕвар кодта оргтехникӕ. Я тоже вас поздравляю и передаю от имени президента этот компьютер. Надеюсь, он чем-то будет вам полезен, поможет, облегчит работу, сделает ее более комфортной. У вас очень сплоченный коллектив, все это знают, и ваш коллектив всегда поддерживает высокую профессиональную планку. Газеты сӕйраг редактор Коцты Андрей бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, периодикон рауагъдады журналисттӕ иудадзыгдӕр хъахъхъӕнынц паддзахады цымыдистӕ. Газет «Республикӕ» стыр куыст кодта Гуырдзыстоны хӕстон агресси ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзты фӕдыл ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр ӕхсӕнадӕн информаци хъусын кӕныны фӕдыл. Спасибо за внимание. Честно говоря, были удивлены, потому что юбилейная дата, не юбилейная дата, но про нас всегда забывают. По крайней мере, последние 10 лет точно никто ничего не дарил, поэтому спасибо. А от себя можем сказать, что газета «Республика» всегда стояла на интересах нашего народа. Мы публикуем разный материал, начиная от истории прошлого до сегодняшних дней. Пытаемся быть в авангарде СМИ Южной Осетии. И очень часто выходим даже за рамки стен редакции, и наши идеи претворяются на государственном уровне. Газеты ӕдӕппӕтӕй кусы 12 адӕймаджы, уыдон сты профессионалтӕ, бирӕтӕ сӕ газеты кусынц йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Фӕлтӕрд кусджыты ӕмрӕнхъ дзы сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразынц ӕвзонг журналисттӕ дӕр. Сӕ иу у Багаты Элинӕ. За столь короткое время я настолько полюбила и коллектив, и свою работу, что у меня просто нет слов, потому что каждый день после учебы я прихожу счастливая, потому что на работу, и отсюда тоже ухожу счастливая, со всякими эмоциями. 28 азы дӕргъы газет «Республикӕ» ссис раззагондӕр периодикон рауагъдӕттӕй сӕ иу. Йӕхи сӕрмагонд бынат бацахста фыдыбӕстӕйон медиатыгъдады. Коллектив аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй газеты фӕрстыл мыхуыр цы ӕрмӕджытӕ цӕуа, уыдонмӕ тынгдӕр цымыдис кӕной кӕсджытӕ. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 11 майӕ 25 июньмӕ Санкт-Петербурджы Чехойты Асланы номыл музейы уыдзӕн равдыст. Хайад дзы райсдзысты Хуссар Ирыстонӕй дӕр ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджытӕ: Саулохты Георги, Дзигойты Карина, Кокойты Мария, Ӕлборты Лира, Дыгъуызты Мария ӕмӕ Джиоты Магрез. Нывгӕнджытӕн балцы ацӕуынӕн ӕмӕ равдысты хайад райсыны тыххӕй финансон ӕххуыс бакодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ культурӕйы министрады къухдариуӕгад. Культурӕйы министрады равдыстыты хайады сӕйраг специалист Цхуырбаты Джульетта банысан кодта, ахӕм масштабон мадзӕлтты хайад райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕн ӕмӕ ӕвӕрццагӕй ӕндавы аивады размӕцыдыл. Выставка очень интересна тем, что выставляются именно наши молодые мастера. И хорошо то, что для того, чтобы взять площадку в таком месте, это, конечно, стоит очень огромных затрат это стоит. И вот директор музея Ирина Кочиева нам предоставила этот зал совершенно бесплатно. Ну и если бы не министр культуры, мы 6 лет вообще никуда не выезжали с художниками. И вот сейчас у нас появилась такая возможность. И это очень хорошо, потому что для того, чтобы искусство развивалось, оно должно взаимодействовать с другими видами искусства. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд декоративон сфӕлдыстады конкурсӕн, хайад дзы райстой республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Жюрийы уӕнгтӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын уӕлахиздзӕутты сбӕрӕг кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Ӕвзонг техникты станцӕйы размӕ абон ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Ахуыргӕнинӕгтӕ зылдысты сӕ куыстыты алывӕрсты ӕмӕ презентацийӕн ӕвзӕрстой хуыздӕр бынат. Дыууӕ мӕйы дӕргъы цӕттӕ кодтой сӕ куыстытӕ, цӕмӕй компетентон жюрийы размӕ рахӕссой аккаг куыстытӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта. Ноджы ма нын Джина выставкӕйы куыстытӕ, макеты работ Леонардо да Винчи. Уыдон дӕр арӕзт ӕрцыдысты нӕ учениктӕ, сӕ сарӕзтой сӕ ахуыргӕнӕг у Роланд Шихрбаты. Руководительмӕ нӕ дыккаг хай та у ӕвсы мадзал, уый у сыгъдӕг выставкӕ. Ӕвдисӕн, фыццаг хатт ӕвдисӕн махӕн куыстытӕ. Декоративон сфӕлдыстады конкурс равдыст миниатюрӕты дунейы равӕрдтой алыхуызон куыстытӕ. Уыдон арӕзт ӕрцыдысты хицӕн техникӕ ӕмӕ стъилтӕм гӕсгӕ. Куыстытӕн аргъ кодтой ӕртӕ фӕдыздӕхӕнмӕ гӕсгӕ: миниатюрӕтӕ хъӕдырмӕгӕй, ӕфсӕн ӕмӕ пластикӕй. Конкурс равдысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕртӕ ӕмвӕзады дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Иннӕ хайадисджытӕ та сертификаттӕй. Дидингутӕ, вот природа. Ӕз ӕвзарын байдастам зындӕр нывтӕ. Уарзын сложные работы, и мне это нравится. Цхуырбаты Азӕмӕт ахуыр кӕны иуӕндӕсӕм скъолайы ӕхсӕзӕм къласы. Фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ цымыдис кӕны алыхуызон ӕрмӕджытӕ аразынмӕ. Конкурсы уый равӕрдта йӕ куыст Хуыцауы ӕртӕ цӕссыджы ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Ӕз уарзын мӕнӕ первый классӕй желебкъанын куы уыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ уже барстон. Мӕ стӕй мын уже уыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕстис мӕ бирӕ хабӕрттӕ. Мӕ фыццагӕй байдыдтон йӕ къӕхтӕ уал сарӕзтой. Стӕй сныв кодтон мӕнӕ иттӕ. Три бога ма стӕй уже иттӕ. Равдысты йӕ куыст равӕрдта Хъотайты Анна дӕр. Уый равзӕрста кавказаг тематикӕ ӕмӕ гениалон Хетӕгкаты Къостайы. Кавказский тематикӕ ма нын уыдис ма равзӕрстон Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй ма уымӕй известный дӕр нӕм дӕр ничи ис ма уый тыххӕй ма ну Хетӕгкаты Къоста. Равдыст бацӕттӕгӕнджыты зӕрды ис ӕрвылазонӕй скӕнын ӕмӕ ма фадӕттӕм гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн республикӕйы районты дӕр. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Мах ӕрвылхатт дӕр сӕрыстырӕй ӕрымысӕм сабырад нын цы хъайтартӕ ӕрхастой, уыдоны нӕмттӕ. Стыр Уӕлахизы хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд бахаста хъайтар Остъаты Алексей дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст советон адӕмӕн ӕрхаста ӕгӕрон зындзинӕдтӕ, ӕрдомдта сӕ фидардзинад, быхсынад ӕмӕ ӕхсар. Хӕсты рӕстӕджы адӕм стыр хъӕбатырдзинад ӕвдыстой куыд тохы быдыры, афтӕ фӕсчъылдым дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты нымӕцмӕ гӕсгӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ иууыл фылдӕр систы ирӕттӕ. Уыдонӕй сӕ иу нӕ сюжеты хъайтар Остъаты Алексей райгуырд фынддӕсӕм декабры 1905 азы Сохты хъӕуы зӕхкусӕг бинонты хсӕн. 1930 азӕй уыд Сырх ӕфсады рӕнхъыты. Каст фӕцис ӕфсӕддон авиацион скъола. Хайадиста финӕгтимӕ тохты. Хистӕр лейтенант авиацийы командӕгӕнӕг Остъаты Алексей 1940 азы онг йӕ хӕдтӕхӕгыл знаджы ныхмӕ атахт 30 хатты ӕмӕ сын ракодта стыр зиӕнттӕ. 1939 азы фарастӕм декабры йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ Остъаты Алексей хӕдтӕхӕгыл сымбӕлд 49 нӕмыджы. Тӕхӕг фӕцӕф, фӕлӕ йӕ хӕстон хӕс сыххӕст кодта. Ӕмӕ ма йӕ бон ссис йӕ хӕдтӕхӕджы иу моторимӕ аэродромы онг фӕхӕццӕ кӕнын ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй ӕрбадын кодта. 1940 азы ӕнудӕсӕм февралы Остъаты Алексейы экипажӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй скуынӕг кӕной знаджы ӕфсад ӕмӕ техникӕ, кӕцытӕ ӕрӕмбырд сты ӕфсӕнвӕндагмӕ ӕввахс. Йӕ хӕдтӕхӕгыл сымбӕлд знаджы нӕмыг, фӕлӕ хъӕбатыр тӕхджытӕн бантыст знӕгтыл мӕлӕтхӕссӕг бомбӕтӕ ӕркалын ӕмӕ сӕ хӕстуххӕс сыххӕст кӕнын. Мӕ фыд мын афтӕ, кӕсыс, Алексей дам куыд ӕвзыгъд уыдис уыцы хъуыддагмӕ. Ӕз ын мӕ куыд ӕвзыгъд уыдис, зынаддӕр у. Куыд ӕвзыгъд уыдис, куы махтам, хъазыдыстӕм мӕнӕ уынгты. Уынг, дам, мӕ фыд уымӕ хистӕр уыди, фондз азы хистӕр уыди. Фӕлӕ, дам-иу уынгы хъазыдыстӕм, ма, дам-иу, хай фӕхибар и махӕй. Ма, дам-иу сыдӕр еттӕ ссардта къӕсӕлтӕ. Ма, дам-иу сӕ кӕрӕдзиуыл лыстӕгеттӕ бахуыдта зӕгӕлтӕй. Ма, дам-иу стӕй сыдӕр къордон ссардта, ма, дам-иу къордонӕй та базыртӕ сарӕзта. Ма, дам-иу алӕвсы къопмӕ ссыдис, ма, дам-иу хӕвсы къоппӕй рауагъта самолет, ма, дам-иу мӕ къорфетӕ хура, ма, дам-иу къорфетӕ разил-базил кодта, афтӕ иу састӕр, ма, дам-иу стӕй ӕрхаудта. Ма, дам, ӕддӕрыл зындис, что хай, дам, уыщырдӕм у ӕвзыгъд уыцы хъуыддагырдӕм. Уӕддӕр, дам, зынди йӕ йеддӕр, дам, зынди, что хай уыщырдӕм. Ма стӕй Шагайда рошид ёфташту, ошиди суше фастохур кардима, ма авиационный школа кастфаши. Йӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй 1940 азы 25 марты Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы барамындмӕ гӕсгӕ хистӕр лейтенант Остъаты Алексей Егоры фыртӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд Ленины орден ӕмӕ Сырх Стъалыйы майданӕй. Зӕронд лӕгтӕ хъуыды кодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕртӕ ӕхсайӕм азты нырма сардысты ахӕм адӕм, кӕцытӕ Алексей хъуыды кӕнынц, мӕ ӕвзонгӕй хъуыды кӕнынц, кӕй бынтон ӕвзонгӕй дам астис, фӕлӕ дам уыдис афтӕ коммӕгӕс, хоскӕрдӕг лӕппу. Ӕмӕ стӕй йӕ акодтой ӕфсадмӕ ӕртынӕм азты ӕмӕ уыд ахӕм стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕрхаста. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты райдианы Советон Цӕдисы хъайтар Остъаты Алексей къаманда кодта эскадрилийыл. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ, 1945 азы августы мӕйы уый уыд полчъы къамандӕгӕнӕг. Уӕззау ӕмӕ ноябры уазал мӕйы хъӕбатырӕй хъахъхъӕдта Мӕскуыйы. Ныгуылӕйнаг фронты ӕфсад размӕ куы абырстой, уӕд Остъаты Алексей цы полкъӕн къамандӕ кодта, уый знагыл бомбӕтӕ калдта Клины, Солнечногорск, Руза, Волоколамск ӕмӕ Нара-Фомнискы районты. 1942 азы фыццӕгӕм июлы Остъаты Алексейы полкъӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бомбӕтӕ ӕркалой фӕстӕмӕ алӕуӕг знаджы аэродромтыл. Ацы хӕс ӕххӕстгӕнгӕ полчъы командиры хӕдтӕхӕг фӕцис серьезон цӕфтӕ. Фӕлтӕрд тӕхӕг, кӕд ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдта, уӕддӕр ӕм уый нӕ хъуыста. Цыдӕр амӕлттӕ ма йын бантыст йӕ аэродромы онг бахӕццӕ уӕвын, фӕлӕ йӕ хӕдтӕхӕг ӕрхауд ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕмард. Советон Цӕдисы хъайтар Остъаты Алексейы ӕфсӕддон кадимӕ баныгӕдтой Мӕскуыйы. Уый хорзӕхджын ӕрцыд Ленины ӕмӕ Сырх Тырысайы ордентӕй, бирӕ майдантӕй. Йӕ номыл уынгтӕ ис Цхинвал ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион советы фӕсивӕдон хай ӕрбаиу патриотон акци «Георгийы лентӕ-мӕ». Акцийы уазджытӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кодта горӕт Цхинвалы «Русский дом». Уыцы иу рӕстӕджы акци уагъд цӕуы республикӕйы районты дӕр. Ӕстӕм маймӕ организатортӕ республикӕйы цӕрджытыл байуардзысты 4 000 Георгийы лентӕйы. Абоны акцийы хайад райстой скъола-интернат ӕмӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Мы должны раздать более 2000 ленточек в городе и столько же в районах. Акция очень важная, потому что ее цель не дать забыть молодому поколению, кто и какой ценой одержал победу в Великой Отечественной войне. И все мы знаем, что Георгиевская ленточка – это знак памяти о героях войны. Пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех с наступающим праздником, Днем Великой Победы. Дзӕуджыхъӕуы спортивон галуан Манеж-ы уагъд ӕрцыд ӕмбуар хӕстыты фыццаг ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Россия – это наше дело». Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты командон хыгъды Хуссар Ирыстоны командӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майдантимӕ ӕрыздӕхтысты Чилӕхсаты Ибрагим, Уанеты Дмитрий, Тедеты Георгий, Галуанты Арсӕмӕг ӕмӕ Бекъойты Валерий. Ӕвзист призертӕ систы Галуанты Ӕхсӕртӕг, Тедеты Артур ӕмӕ Тедеты Хасан. Бронзӕйы хорзӕхтӕ та бафтыдысты Быценты Барсӕг ӕмӕ Быценты Хетӕджы къухты. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Гӕджиты Артур, Гӕззаты Алан, Джиголаты Андрей, Гӕджиты Марат ӕмӕ Бекъойты Азӕмӕт. Тренер Гӕджиты Артур куыд зӕгъы, афтӕмӕй бузныг у парти Ныхас ӕмӕ йӕ сӕрдар Бесаты Зитӕйӕ, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕ сӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.